penderfynais i ddod i Gaerdydd i astudio newyddiaduraeth yma yn Jomec achos bod e yng Nghalon Cymru, yng Nghaerdydd, drws nesaf BBC. A ofyn ar y diwrnodau gorau, rwy'n bod enw da gyda fe. Nes i benderfynu astudio newyddiaduraeth yn Gaerdydd oherwydd y ddarpariaeth Gymraeg yma yn Jomec Cymraeg. Mae'r amrywiaeth o fodiwle sy'n cael ei ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg gan darlithwyr yn y Gymraeg yn hynod o bwysig i fi i gael aros yng Nghymru ac i gael astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Hyd yn hyn, fi wedi mwynhau yr amrywiaeth sydd ar y cwrs, achos mae ystod eang fel PR, hysbysebu, newyddiaduraeth, cyfryngau, pob fath o bethau i gael yma, a fi'n meddwl bod hwnna'n werthfawr iawn i gallu trial pethau gwahanol i weld beth i fi'n hoffi. Mae'r bywyd dinesig yma ar gael a mae fe'n le eitha mawr, ond mae fe'n teimlo'n fach hefyd. A mae'r croeso nes i gael yn bersonol yn yr adran Gymraeg a'r adran newyddiaduraeth wedi bod mor neis. Mae Caerdydd yn ddinas mor groesawgar, mae llawn mewn wastad rhywbeth mlaen yma, gyda'r rygbi, yswyd y mas, cerddoriaeth, fi chi ddim yn bored yma.